Aduh, akhirné ya lewat masih Galung, ah. Jani kéto to, aduh, makitit sajana bin tekana kasugihan, tilem, mepet rainé. Ya, itulah kita harus berproses. Jadi di hari raya Galungan to iraga bersyukur, prasida antuk apa, mengalahkan adharma menjadi dharma. Abet to, wé, wé, coba. Adalah merayakan kemenangan dharma melawan adharma. Adi langsung masuk. Aduh. To, aget mara suud Galungan to, mara ilang besik né nail yang né, oh. Berarti kayang nénén Kuningan bin baru nail né. Eh, Nyai mikir nail, nail. Apa nail? Nunas ica beneh, Nyai. Suba, cak kan suba nunas ica mara. Apa tunas Nyai? Tuni, kan keliling to nak sembahyang to. Bo cang nunas ica to, Betara madak pang rahayu, pamargi keluarga makasareng sami, rejeki tiang mangda pang lancar, ring gumi rantauan ngrereh pangupa jiwa sareng rabin titiang, icén kesehatan majeng ring titiang rabin titiang pianak makasareng sami, kénten taler madué rerama, madué panglingsir, ipah-ipah, nyama braya, saling asah, saling asuh. Liu adi nunas, Nyai. Kan nak nunas. Apa sih salahné nak nunas? Nah, yén nunas, yén sing ngaba apa, canang sing ngaba, atur-aturan sing ngaba, tetagihané liu. Bingung Sang Hyang Widi, Nyai. Kan maipah yang ngaba, Li. Ah, Nyai itu kan beda. Iraga dadi manusa, dari dadi lekad pedidi to ngaba karma pedidi, harus ngaba aturan pedidi, Nyai. Ya kéto ngandelang ngidih, ajak ke pura ngidih. Kemo ngidih bunga, ben kemo ngidih apa. Nah, kan salah satu bagian dari tiang pang sing liu ngaba banten kéto lo. Eh, Nyai ngaba HP, mara magrendotan, Nyai. Power bank, HP, HP gén telu, power bank lelima. Eh, dupa sing ngaba, bunga sing ngaba, mekelo-mekelo Nyai bisa sing ngaba nyawa. Tenang, ya kan nak mapitungan ya ipah tiang. Iya ngaba banten, tiang ané nunas doa, kéto tiang ané mamantra. Mbak kula né contohé. Engkén? Walaupun kula ngaba banten cenik, tetapi tetagihané singkat. Apa tagih, Li? Tiang ngidih ganteng ajak sugih. Ganteng ya. Ngapa? Ngapa? Ganteng ajak sugih gitu, Pak. Tapi Li suba bersyukur, Li. Apa? Bersyukur, Li, Li. Memang ganteng jak sugih, Li, mula sing taén, belum diizinkan. Tapi ya, ada keuntungan, Li, yang sangat luar biasa yang sudah Tuhan berikan kepada Li, Nawang. Apa? Mengirimkan wanita cantik seperti yang hadir di depan Li, itu nomor satu. Eh, tolih kuluké, kuluké tolih. Engkén? Wék, gitu ya.